وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أما بعد. Yang saya hormati dan ulun muliakan para habaib, para syaraif, duriatnya Rasulullah, wabil khusus Al Habib Mustafa bin Salih Haddar, ulun sorang, dan para habaib yang lainnya. Kan tawa tampar. Tambahi lagi. Guru-guru agama, para ustaz, para kiai, guru kita, Profesor Doktorandus Kiai Haji Muhammad Dhani, Ahmad Dhani, artis. Kita doakan beliau mudah sehat walafiat, panjang umur. Dan saya hormati juga pembakal akar baru. Alhamdulillah, sini bisa berhadir jua. Berapa kali terdapat lawan ulun, di Bincau terdapat, di kolam renang terdapat, kunjungan sidin. Ya, mbah, di penggilingan padi terdapat jua. Sama-sama menggiling padi. Ya. Dan Bapak RT, RT yaitu akar baru, Adri, sekeluarga. Hadirin wal hadirat, weh, bapak lagi. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, pertemuan-pertemuan semacam ini adalah pertemuan yang meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kualitas tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tidak akan percuma, tidak akan sia-sia ketika kita hadir di majlis menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyebut nama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir di satu tempat di mana tempat ini yaitu dilakukan ataupun dilaksanakan daripada salah satu sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, "ثلاث تحت ظل الرحمن يوم لا ظل إلا ظله." من هن يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم، "من فرج عن مكروبين من أمتي، من أحيا سنتي، وما أكثر علي صلاة." ثلاث, tiga perkara, tiga hal, تحت ظل الرحمن, orang yang diberi ataupun berada di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lindungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. من هن يا رسول الله؟ Sahabat bertanya kepada Nabi, "Siapa mereka, wahai Rasul?" Mereka, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, siapa mereka? "من فرج عن مكروبين من أمتي." Orang yang memerhatikan, membantu, ataupun menolong kesusahan umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa, Bib? Kalau ada orang sakit, orang susah, kita bantu, pahala kita dapat, pahala diperoleh. Ya, kenapa? Membantu orang. Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau berfirman, "والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه." Allah akan menolong kepada hambanya selama hamba menolong kepada saudaranya. Ya, nah, saling tolong menolong, bantu membantu dalam hal kebaikan itu dianjurkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Rasulullah menyuruh kepada kita. Ya kan? Nah, tangga sakit, bantu. Bantu dengan apa, Bib? Ulun kada beduit, Bib. Doakan. Itu, bilang lawan tetangga, tangga sakit. Sakit apa pian? Ulun batukan sudah nah. Seminggu sudah kada sing ampihan, nah, mana asma pulang. Iya kah? Aja mudahan pian baik, sehat walafiat. Nah, itu. Artinya apa, Bib? Membantu mendoakan orang supaya orang tu baik, supaya orang tu sembuh. Jangan sebaliknya. Datang ke wadah urang. Pian kaya napa? Ulun batukan nah. Asma sudah. Ah, sudah seminggu ni kada sing ampihan nah. Ba pian tahu lah, jar. Ulun bisi tetangga asma 2 hari mati. Apa? Itu malah mati urang maginnya yang bepikiran mati. Ah, kada boleh itu. Doakan, menolong dalam hal kebaikan itu diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. mendapat satu kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mendoakan orang baik. Ya kan? Nah, makanya kenapa, Bib? Jaga lisan kita baik-baik. Ketika kita menyambati, ketika kita nih bapender, bujur-bujur. Lawan anak lah misalnya, nah itu jua. Nah, ini kan acara tasmiah nih, cuma tasmiah sudah tuntung ya. Ya apa-apa anak balon-balon ini. Jangan duitnya banyaknya tadi. Nah, iya kah? Dikira ulun mah kawinan tadi. Ya lah. Misalnya napa, Bib? Memanggil anak. Kayak apa cara memanggil anak yang baik sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lemah lembut kepada anak, kasih sayang kepada anak. Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Bukan termasuk golongan umatku, kata Rasulullah, orang yang tidak menyayangi anak kecil dan tidak menghormati dan menghargai orang yang lebih dewasa. Maksudnya apa, Bib? Anak, ya kah? Biar itu anak kita, kita punya kewajiban jua untuk mendidik anak, menjaga anak yang baik. Ya, nah, makanya kenapa dijaga penderan baik-baik lawan anak, jangan terlalu menyambati anak nang kada baik, kada boleh, berdosa, Tong ai. Oh, Tong, dengarkan, Tong ai. Ya, belum tahu tampan nih. Jangan menyambati anak nang kada baik, kada boleh. Didik anak tuh dengan didikan Allah. Didik anak tuh dengan didikan Rasulullah. Bawa anak tuh supaya anak tuh kelak amunnya kita meninggal bisa menuntun kita ke surga. Nah, itu. Kayak apa? Nyata, eh. Kayak apa caranya, Bib? Iya kah? Lajari anak itu kenal dengan Allah, kenal dengan Rasulullah. Ya kah? Kenal dengan orang-orang yang bisa membawa inya ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dudukkan dengan orang-orang yang soleh. Dudukkan dengan orang-orang yang baik, anak itu akan menjadi baik. Amin. Amin. Ya, tapi munnya mendudukkan anak, duduk anak tu lawan orang nang kada baik, naudzubillah, kita pun akan menjadi orang nang kada baik jua. Karena sebab napa? Sebab kawan. Sebab tu ada akibatnya. Bujur lah? Ya kah? Bujur kada kah? Sebab tu ada akibatnya. Sebab kita begawi, sebab kita cangkal begawi, cangkal becari, akibatnya jadi orang sugih. Iya kah? Mbah. Nyata, eh. Oh, buhannya nih. Itu hukum sebab akibat namanya. Iya kah? Nah, bebinian misalnya, batianan, itu sebab. Akibatnya napa? Nang maangkat lambat. Iya. Apa, Bang? Itu hukum sebab akibat. Misalnya napa, Bib? Yang nyata dulu, kita ibadah kepada Allah, itu sebab. Kita mengerjakan sunnahnya Rasulullah, itu sebab. Akibatnya napa? Dapat pahala kita. Nah, apabila pahala itu dapat, Bib, ketika kita itu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya apa? Ketika roh berpisah lawan jasad. Hanyar kita tahu, baik kadanya apa yang kita gawi, itu semuanya tergantung lawan kita berataan. Dan itu kelak kalau kita meninggal dunia, setelah roh berpisah lawan jasad, hanyar kita tahu. Itulah pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala ni baik buai kayak kipas angin ni nah. Pian tahu kipas angin ni nah. Kipas angin ni mun dihidupi ni kawa kita merasakan. Ya kah? Kawa kita merasakan angin, tapi kawalah kita melihat angin? Heh? Kawalah kita melihat angin? Nah, itu rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Betul, memang kadang-kadang kita ni kada kawa merasakan. Tapi ketika roh berpisah lawan jasad, meninggal kita di dunia ini, berpisah kita lawan dunia, hanyar kita merasakan nikmat hidupnya di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, yang kira pian kumpul-kumpul semacam ini, duduk-duduk kita bersilaturahmi, bermuwajahah, bertatap muka, ya kah? Bermuhasabah, berintrospeksi diri kita. Jangan kira kita keluar dari tempat ini kada dapat hasil napa-napa, kada. Ya kah? Setiap langkah kaki kita, niat kita sudah dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak niat aja, apalagi kita duduk hadir majelis semacam ini. Ya kah? Nah, ini merupakan keuntungan buat kita seberataan. Ya kah? Artinya apa, Bib? Bantu saudara-saudara kita. Mun ada orang nang pina sakit, nang pina kasihan, barii. Jangan kita menolak orang-orang, misalnya orang minta-minta lawan kita napa-napa, julungi barang seadanya, kada kawa 1.000, 10.000 julungi. Itu mah banyak kan. Ya lah, nah, julungi, napa, Bib? Menggembirakan hati orang, pahala kita. Ya lah. Nah, di zaman Syekh Bakar bin Salim Fakhrul Wujud, ada satu orang datang kepada Syekh Bakar bin Salim. Jam berapa? Ya, 8.30. Ya tahu eh. Ya, di zaman Syekh Bakar bin Salim ada satu orang datang kepada Syekh Bakar bin Salim, bebinian, perempuan. Jar bahasa Jawanya tu wedok. Wong wedok. Tutu wong lanang, wong wedok. Balapan paham. Pembakal ya gitu. Tadi melelek tapai. Melelek tapai wan wadai pembakal. Ulun tahu aja melihat. Ada kayaknya makan lah. Kabar. Ada kayaknya makan lah. Jalan bakal kan ganal bakal. Bang. Datang kepada Syekh Bakar bin Salim, apa tujuannya, Bib? Bebinian ini, orang bebinian ini membawa satu kantong plastik. Dang lo, membawa sakantong plastik. Iya dah. Iya, nyamannya. Aduh, pinggang sakit. Dan banyaknya orang. Bubuhan batrexing banyak. Bawa satu kantong gandum. Gandum tu bahasa mana, bahasa Banjarnya kelapung. Bahasa Inggrisnya gelafung. Itu kalau ulun. You understand gelafung? Yes. Napa, Bib? Gandum ya. Ulun 3 tahun di Inggris semalam. Menunjukkan motor mogok. Nah, datang kepada Syekh Bakar bin Salim. Tujuannya apa? Untuk memberikan hadiah satu kantong halus ini kepada Syekh Bakar bin Salim. Harapannya apa, Bib? Mendapat berkah lawan sidin. Nah, gitu ya. Membantu, menolong, memberikan apa, Bib? Memberi gandum. Tujuannya apa? Untuk mendapat berkah. Kita kayak itu jua. Kita ziarah yang dicari berkah. Itu kita sekumpul. Ya kah? Munnya kadada guru, kadada ada lah nang kaya itu sampai berkahnya luar biasa tuh. Ya kah? Nah, dalam pagar, masya Allah luar biasa. Ada Kiai Haji Muhammad Irsyad Zaid, masya Allah luar biasa orang soleh. Ada Kiai Haji Muhammad Said, luar biasa. Masya Allah, semuanya turunan orang-orang yang soleh. Makanya kampung tu berkah. Semuanya berkah. Datang kepada Syekh Bakar bin Salim, bakantungan. Ketuk pintu. Tok, tok. Jadi lawang aja rumah sidin. Tok, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man bil bab? Ah, man bil bab? Ah, apa? Ayo. Jawaban. Siapa di pintu? Ya kah? Tok, tok. Ulun, jar sidin. Ulun siapa? Ya ulun, jar. Ya, kada tahu, jar. Ya kah? Dibukakan lawang. Ya kah? Ternyata apa? Syekh Bakar bin Salim ada. Lalu bapadah acil tadi, si ibu tadi. Ya kah? Mun di zaman dahulu kadada acil. Acil tu bahasa Banjar banar ya. Ya kan? Acil tu kepanjangannya ya kancil. Ya kan? Ya kah? Wahai Syekh, Syekh Bakar bin Salim tu, Habib Syekh Bakar bin Salim tu datunya ulun. Beliau tu luar biasa, orang yang soleh. Di Inan, di Hadramut, makamkan sidin. Luar biasa, orang sugih, kaya raya. Tapi sosialnya luar biasa beliau tu. Sugih, kaya raya. Setiap hari memberi makan fakir miskin, tamu yang datang ke rumahnya kada kehitungan lagi. Sama kayak sahabat Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf orang sugih, kaya raya, banyak duit. Orang mun sugih pasti duitnya banyak. Nyata, eh, nyata, eh. Jangan nyambung dengan diri buhannya. Iya. Ya kan? Datang pada Syekh Bakar. Ya Syekh, ulun memberikan satu kantong ini buat pian, wahai Syekh. Untuk apa pian memberikan satu kantong gandum ini gasan ulun, jar sidin. Ulun pengen dapat berkah lawan pian, wahai Syekh. Ulun ni pengen doa dari pian, wahai Syekh. Makanya ulun memberi hadiah ini buat pian, wahai Syekh. Walau hadiahnya kan kada seberapa, jar sidin. Laju Syekh Bakar bin Salim. Ngaran orang soleh ni, Pak, hatinya lemah lembut sidin tu. Baik hatinya orang, ya. Lawan tamunya ketuju. Orang soleh tu lemah lembut, penderannya gin lemah lembut. Nah, orang soleh. Ada lah orang soleh penyarikan? Ada. Ini ada tamu datang ke rumahnya penyarikan, ada lah? Ada. Coba tuh Syarif Ali Saleh, urang soleh. Ini sama pian ada, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Silakan masuk. Mulai mana pian? Dari mana mau ke mana?" Dari mana ke mana? Dari mana ke mana? Soleh dah. Mana ada yang menyarikan? Ini ada orang soleh nang menyarikan, boleh orang soleh ngarannya, orang toleh. Toleh. Iya kan? Mana, Dre? Dre. Mana, Dre? Ayo. Ada datang. Lalu diambil oleh Syekh Rabi Salim tadi satu gantung gandum tadi. Gembira ibu tadi luar biasa. Diberi duit ibu tadi lawan Syekh Rabi Salim. Ya kah? Dimakani lawan sidin, diberi duit lawan sidin, diberi pakaian lawan sidin. Karena orang berduit lah. Jadi ketuju suka membantu orang. Ya kah? Ibu tadi tidak keluar dari rumah Syekh Bakar bin Salim terkecuali senang gembiranya luar biasa karena disambut dan lawan Syekh Bakar bin Salim dengan sambutan yang lemah lembut, yang baik, yang sopan santun, luar biasa. Artinya apa, Bib? Kalau kita suka membantu orang, Allah tidak akan pernah berpaling lawan kita dan mendapat satu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap langkah kita, setiap niat kita mendapat satu kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh, ya kan? Hanya ada tangga sakit, julungi. Guru yang melajari kita misalnya sakit, napa, julungi baras, kada ada baras, duit. Kalau sabaras, kada ulun, Bib, kada menjulung baras sageresek, kada kawa, jar kawa embam sabingkap aja, julungi. Ya kan? Nah, itu. Ya kan? Artinya apa? Membantu orang. Ya kan? Dan yang kedua, orang yang mendapat lindungan arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, "Man ahya sunnati," orang yang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah, berarti orang itu pasti akan, apa nih, mencintai aku, kata Rasulullah. Siapa orang yang mencintai aku, pasti akan berkumpul di surga bersama dengan aku, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi orang yang menghidupkan sunnahnya, nah, ini bisi anak, bemaulitan, memberi ngaran lawan anak yang baik, alah, sunnahnya Nabi itu. Ya kan? Ambil ngaran-ngaran nang baik. Ngarannya Ulfa Nisfia. 54 senti. Ya, ini ada tulisannya. 3.700 gram. Apa ini? Hah? Desi Rahmah. Dewi Amanda Kebab. Happy Parent, Baidi, SPD, sepeda. Dan Fetriadi. Napa nih tuh jam 17.05 pas maghrib. Itu tulisannya ada tuh. Ya, ini kada begaya, kada begaya, bujuran kada begaya. Oh, berikit. Kada mau berikit. Ah, itu, ya kan? Memberi ngaran yang baik kepada anak. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha, nas'aluka. Ya Allah, yang ngarani anak Allah, bahapal. Ya, mentasmiah ini. Ulun pernah mentasmiah di dalam martadah, kayak coba lo, kayak tulak sana. Ulun Jawa punya sana. Kali ngaran anaknya siapa? Jahanam. Apa? Apa? Napa ngarannya anak di Jahanam tuh? Kan tahu lah, Jahanam tuh ngaran neraka aja, ulun kada boleh. Ini jangan, Bib, ya astagfirullah, ulun kada tahu, Bib. Ini mana dapat kan? Ulun, Bib, bermimpi ya. Bermimpi. Makanya munnya ada bisi anak tuh ngarannya anak tuh nang baik. Ya apa cara mengarani anak yang baik, Bib? Takoni lawan guru. Takoni lawan ustad. Amun kita bisi kai orang soleh, nenek kita orang soleh, orang solehah, ngarani anak orang soleh tu supaya jadi orang soleh jua. Kaya itu. Ya, ngaran jahanam. Apa? Sammaituka bima sammakallah jahanam. Ganti ngarannya jua kada baik, Nek. Nggih, Bib, serah pian ja. Siapa nang baik, Bib? Tukimin. Ada yang anu kurang bagus. Tukimin tuh aku Tuhan, Tukimin ngaran. Ya kan? Ya kan? Ngaran nih Abdurrahman, bagus. Ya kan? Ulun baik pernah ngarani orang semalam datang ke rumah ulun. Ini kan banyak orang mencari di Google. Entah Google. Ya kan? Cari ngaran di Google. Ya kah? Apria, Fitri, September, Oktober, November, Januari, Februari. Panjang banar. Rupanya setiap bulan lahir namanya. Mbak. Mun lahir di bulan Februari ngarannya Febri ya. Febrianto ya. Nah, munnya binian Febriani ya. Itu munnya Maret ngarannya apa, Be? Ya Kak, Marit. Marit itu bahasa Arab, tahu gak, garing apa? Apa, Bang? Ya, kenapa dingarani Marit? Lahirnya Beb bulan Maret, ya, pian tahu lah Marit itu bahasa Arab gitu. Kenapa artinya, Beb? Garing gitu. Jangan bahapal nih. Ngarannya, munnya ngaran lahir Agustus, Agustina ya. Bah, ya kah? Munnya ngaran lakian ngarannya napa? Agus. Ya kah? Ngaran Muhammad Kholik, bagus, dikiau Alik. Ada nang ngaran Muhammad dikiau Mimit. Kan kalau ulun minta ngaran, Beb, ulun minta ngaran, boleh lah, Beb, boleh, ulun ayah, ha, ulun. Bapang kaya apa caranya? Ulun, Beb, bisi anak nih, Beb, bisi anak nah halus, Beb. Anak-anak pian halus kah ulun? Iya nyata ya. Mana ada anak ganal. Ada apa orang lahir tuh langsung bisa sengot. Ya, langsung giginya hibak berataan beda. Anu bukaan orang. Susternya bukaan. Ya kan? Bapang datang ke rumah ulun, Pak RW, minta ngaran. Ulun minta ngaran, Beb lah, cuma munnya kawa, Beb lah, digabung, Beb, ngaran ulun lawan ngaran bini ulun. Ayah ha, ulun. Bapang ya apa caranya, ngaran ulun, Beb, dari Bali asalnya, anak ulun, bini ulun, Beb, dari Kalimantan. Digabungakan, Beb lah, kena supaya kawa jadi ngaran anak ulun, ayah ha, ulun. Ya kah, ulun ngarani anaknya siapa? Bekantan. Mbah. Ulun dua malam istikharah tuh mencari ngaran Bali Kalimantan, kada ada dapat. Padahal hungang ya. Kada percaya bungul. Ulun ngarani anaknya Bekantan, Beb, itu Beb keturunan warik ya. Ya, siapa nyuruh? Ya kan? Nah, pulang ada betakon, Beb, Tony itu napa artinya, Beb? Ya, Tony. Ada betakon ulun ngaran Tony. Tony itu napa artinya, Beb? Ya, tengah mati ulun mencari di Al-Quran kada ada. Tabulangkir Al-Quran mencari habis. Ya kah? Ada 30 juz lagi, 160 juz ulun cari ya Al-Quran. Kada ada ngarannya Tony. Sekalinya pas ulun mengaji, orang datang ke rumah ulun, Beb. Artinya apa, Beb? Apa arti ngaran ulun, Beb? Oh, jar ulun, mana subhanallah, pengen sarawali orangnya, jar ulun. Kenapa? Ulun, Beb, hanyar, jar ulun, jar ulun, hanyar mengaji, jar ulun, ada tebuat ngaran pian, jar ulun. Siapa, Beb? Jar, minasyaitoni. Minasyaitoni, jar. Berarti ulun ini keturunan setan lah, Beb, jar. Ya, kada tahu, eh. Nah, oh, betakon lawan orang soleh. Kaya apa, Beb? Nih, Beb, ulun bisi anak ngaran ini, Beb, kaya apa supaya bagus? Nah, itu. Nah, jangan sembarangan ngaran. Ini kita yang meninggal dikiau malaikat nyaman jua sedikit. Ya kah? Man rabbuka? Tukimin. Nah, man rabbuka? Bekantan ya. Bukan malaikat nih, oh. Ya. Man rabbuka? Muhammad. Wah. Man rabbuka? Mustafa. Apa? Man rabbuka? Batako ya. Mana ada orang ngaran Batako? Tuh, nggak bagus ngaran tuh baik. Dikiau, ngaran punya bagus tuh baik. Dikiau tuh doa tuh. Kita ngiau anak ngaran bagus, doa tuh. Tapi ngarannya kada, anaknya kada baik, kada ada artinya kaya apa? Iya kah? Nah, ada jua ulun baik pernah melihat ngaran orang Kirit. Kirit. Ya kah? Ahmad Kirit ya. Ya Allah. Dia ulun bahapal nih. Kirit itu loh. Kirit itu tahu lah pian artinya apa? Warik ya. Bapak. Ah, namanya betakon orang kada paham nah itu tuh. Ya kan? Ya kan? Ah, jadi ngaran anak memang bagus. Sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah memberikan pendidikan yang baik lawan anak. Yang ketiga, yang terakhir, yaitu waman aktsara alayya sholatan. Orang yang mendapat lindungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman aktsara, orang yang paling banyak, alayya, mereka orang yang ketuju sholatan, yang ketuju berselawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, makanya kita, masya Allah, alhamdulillah, hadir berkumpul di majelis semacam ini, semata-mata kita mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. mengucapkan terima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena saat ini Allah takdirkan kita, Allah kumpulkan kita dalam keadaan sehat wal afiat. Dan mudah-mudahan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan selalu, selalu dan selalu Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan kepada kita sehingga kita dipanjangkan umur kita oleh Allah Subhanahu wa taala, diluaskan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dimudahkan segala urusan kita oleh Allah. Dan mudah-mudahan segala apa yang kita kerjakan, apa yang kita gawi mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Hidup mendapat keberkahan, rumah tangga mendapat keberkahan, rezeki mendapat keberkahan. Allahumma barik lana fi umurina. Allahumma barik lana fi rizqina. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi hayatina. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat sampean seberataan. Hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.